Ma pauvre Albertine. Pourquoi cette pâleur, alors que te voilà fiancée à un jeune homme dont la fortune te permettra de ne point travailler jusqu'à la fin de tes jours? De plus, sa chétive constitution n'en fera pas un vieillard. En deuxième noces, tu pourras prendre un galant à ta guise. Tu ne le connais pas, ce qui explique ta précoce géographie. Tu omets les intimes défauts qui en feraient un pitoyable époux. Toutefois, je l'aime. Je ne sais pourquoi, d'ailleurs le sait-on jamais. Je le connus depuis mon enfance. Il m'a paru si délicat, si féminin. En lui, je m'admire peut-être moi-même. Sa jalousie m'enferme dans un perpétuel interrogatoire. Il craint que je le trompe, et tout ce qui possède l'apparence humaine lui devient source de tourments. Fréquentes-tu toujours les demoiselles de la mer? Comment le sais-tu? Tout Balbec connaît tes idées. Il ne faut point se croire assez important pour que chacun se soucie de ses écarts. Je dois confesser que je jouis du déplaisir que je lui cause lorsque je le trompe. J'ignore la raison de cette cruauté, tout comme j'ignore celle de sa jalousie. Comme la fiancée de Lohengrin, tu chasses un ange pour des peccadilles. Le voilà jaloux, comble certes du mauvais goût, mais étincelle de clairvoyance. Le temps qui passe, l'ennui qui trépasse, savourer le silence. Mais faut-il donc qu'il écrive et qu'il jette en pâture le moindre de nos atermoiements? J'admire son œuvre, certes, mais elle fonctionne telle d'un miroir qui ne devrait guère quitter notre chambre. La représentation dépasse l'être. Je veux le quitter. Tes phrases manquent de circonvolution. Ne te moque pas de mon langage. Il me prouve assez que je le doive quitter. Nuitamment, je me suis évadée. Sans un mot. Il me trouvera absente. Il me cherchera. Il me retrouvera. Je devrais me justifier. Si je croise à nouveau son regard, que je le veuille ou non, que tu le comprennes ou non, je retomberai sous son charme. Quoique je ne le souffre plus, je l'aime. Dissimule-moi à ces inquisitions. Je voudrais que tu prétendes que je fusse défunte. Seul le tombeau, fictif ou réel, m'éloignera de ce pauvre bougre. Quand tu étais petite, je t'enseignais l'étymologie de ce vilain mot. Tu ne l'ignorais point. Et toi, négligente entremetteuse, tu cherchais à me marier avec un inverti. Un mari pour l'argent, un chéri pour l'agrément. De surcroît, tu te troubles trop aisément au charme des demoiselles pour te choquer des inclinaisons de ton fiancé. Le docteur Cottard t'aperçut dansant, à corps serré, avec cet André. Aide-moi sans me chapitrer. Les chapitres, j'en inspire déjà assez à ce monstre de délicatesse. Je consens à ta disparition, mais admets l'invraisemblance de ce trépas. Te voilà assez sportive pour t'adonner à la bicyclette, et tu ferais accroire à une mort si prompte? Tu prétexterais un accident d'équitation. Voilà ce qui correspond à une certaine noblesse littéraire. Tous ces froufrous dont il raffole. Nous croyons toujours aux belles invraisemblances.